liberté. Si tu es un Edelweiss, je grimperai la montagne bleue pour te cueillir. Si tu es une fleur aquatique, je plongerai dans les vertes profondeurs sous-marines pour te prendre. Si tu es un oiseau, j'irai dans les immenses forêts pour t'écouter. Liberté. Si tu es une étoile, je veillerai toutes les nuits pour te voir. Où es-tu ? Liberté. Beaucoup de poètes ont chanté pour toi. Beaucoup de poètes ont chanté. Pour toi, les hommes donnent leur vie. Et moi, tu m'obsèdes jour et nuit. À tout moment, tu m'obsèdes. Quelquefois, je souris en pensant à toi. Tu remplis alors tous mes rêves. Mais d'autres fois, tu deviens encombrante. Tu me poursuis et tu m'énerves. Sournoise, tu m'épies d'un coin bleu du ciel nuageux. Habillée d'un manteau bleu ensoleillé, tu deviens lancinante. Ouvertement, tu me nargues en te sauvant vers l'horizon. Et je songe à tous ceux qui se croient libres et qui te dédaignent, libres, ils sont enchaînés par des soucis stupides, le journal local, le prix du bifteck, l'élégance et la politesse. Et puis après tout, à chacun sa liberté. Te voilà, veuve, mère éplorée, assourdie par les gémissements du vieux désert. Humiliée, terre épopée à rebours, assombrie par les navires de guerre. Les plaies retournées dans le sel, les naufrages, la dignité sœur des civières. Les palmeraies tombent à ciel ouvert, terre radeau interdit aux pleurs des mers. Mère incendiée, spoliée, pervertie par les adorateurs de cimetières. De sang, les larmes des crocodiles assèchent tes golfs, tes marais, tes îles. L'argile meurtrie sous les décombres, les linceuls comme drapeaux d'enfer. Cela suffit-il à la cruelle flotte, ce muon, reptile parmi les débris de ton corps, mer endeuillée, sous les voiles du sort, tant de discours abreuvés de poussière? Pillard de vérité élevé sans pudeur, ta voix trouée par les balles du ridicule. Au nom des bannières de l'or noir, ni les étoiles ameutées par les troupes, ni les prières perdues aux éclopéfoires ne te donnent une lampe ou un bougeoir. Terre orpheline pour enterrer tous tes morts.